ketemu lagi dengan wanita Tomika. Video kali ini aku mau ajak teman-teman untuk unboxing salah satu Tomika reguler, tapi bukan reguler seperti biasanya. Nah, tada! Ini dia yang mau kita unboxing. Di sini Tomika 4D. Apa ya? Atau kayak gimana ya 4D-nya? Langsung aja yuk. Ya, ini dia. Ada Tomika 4D yang akan kita unboxing kali ini. Dan di sini ada skalanya 1:64. Ini ada namanya Toyota Himedic. Nah, di sini ada nomornya nih, 06. Kayaknya ada beberapa jenis mobil yang 4D nih, tapi aku baru punya satu ini. Mungkin next video ya. Atau mungkin teman-teman ada yang mau ngasih aku. Terus di sini ini semacam petunjuk-petunjuknya gitu kali ya. Tapi nanti kita coba aja satu-satu. Dan di sini teman-teman bisa lihat ukurannya itu lebih besar dari Tomika reguler lainnya. Bisa dilihat nih dari yang Tomika reguler biasa tuh, kan bedanya jauh sekali. Dalamnya seperti apa, tapi ukurannya sama, skalanya sama 1:64. Jadi kita langsung lihat aja yuk dalamnya seperti apa. Oke, kita buka aja nih dalamnya seperti apakah. Pasti teman-teman penasaran ya, aku juga penasaran banget nih. Wow, ternyata aduh di dalamnya itu seperti ini tuh. Nah, ini wow, dalamnya lebih besar. Ini ada nomornya 4D. Kalau yang reguler biasa seperti ini. Oke, kotaknya juga reguler biasa lebih besar. Box di dalamnya. Terus ada apa lagi ya di sini? Oh, ada kartu ajaib seperti biasa, tapi isinya ada 2. Oh, ada banyak. Wow, ini tuh. Oh, ini kayak tata caranya gitu ya, petunjuknya aku harus gimana nih tuh. Oke, langsung aja ya kita ke mobilnya. Ini ya, tada, Toyota Himedic 4D nomor 6. Oke, kita buka aja langsung. Wow, ini ukurannya sama kayak yang biasanya, yang reguler biasa. Ini tuh sama, ininya bisa dibuka belakangnya. Oke, terus depannya kacanya pakai mikanya mika hitam, jadi tidak terlihat. Oh, ada untuk bukanya. Apakah ini? Langsung aja kita bongkar.
Wow, ternyata di dalamnya ada baterai. Termasuk ya. Ya, jadi dalam satu box ini sudah ada 2 baterai. Nah, jadi si baterai ini tidak langsung menempel ke bodinya yang tadi di dalam mesinnya, karena nanti takutnya baterainya habis. Jadi dikasih pembatas seperti kertas ini gitu, biar nggak habis dikasih pembatas, jadi nggak on terus. Dan sekarang kita pasang ya teman-teman. Deng deng, ini ada pernya nih, ini agak susah. Udah pas belum ya? Udah kali ya. Nah, terus baterainya ini untuk apa ya? Apakah gunanya si batu baterai tadi sampai 2? Kita coba ya. Ini yang sudah kita keluarkan dan kita pasang baterainya. Kita mau lihat nih, bisa apa aja ya. Nih, kita lihat. Wow, keren banget. Kita coba untuk jalan, oke? Wow, nah kalau misalnya teman-teman dengar ada suara bergetar-getar, dan nah ini adalah beneran mobilnya bergetar karena ini adalah 4D. Jadi yang dimaksud dengan 4D di sini kita bisa merasakan mobilnya ketika dinyalakan mesinnya kayak beneran gitu. Nih kayak misalnya beneran, wah mobilnya langsung bergetar gitu kan. Terus kalau dijalanin juga langsung ada suaranya, suara ambulan-ambulannya gitu. Terus ada kayak suara suster atau dokternya gitu seperti ini. Tuh. Wow, ini keren banget beneran. Dan suara getar-getarnya beneran terasa banget. Untuk matiinnya, teman-teman juga hanya menekan ke bawah mobilnya sedikit seperti waktu teman-teman menyalakan mobilnya gitu. Nah, nih contohnya, ditekan ke bawah untuk nyalain. Untuk matiinnya, teman-teman juga harus menekan ke bawah beberapa saat. Nih. Jadi seperti itu untuk matiinnya. Gimana, seru banget kan? Kalau nggak salah ini ada versi yang polisnya. Wow, terus ada juga yang sport car. Aku sih penasaran sama yang polis, kayak gimana ya bunyinya. Teman-teman mungkin ada yang punya nyium-nyiumnya. Atau mau dikasih ke aku juga nggak apa-apa, aku terima. Oke, mungkin next video aku mau review yang polis kali ya, kalau aku udah punya atau ada teman-teman yang mau ngasih. Makanya buat teman-teman semuanya, tonton terus video aku, jangan lupa like, subscribe, komen, dan share yang banyak. Dadah, sampai jumpa lagi. Salam wanita Tomika.